ADC chongbari no bwskango tonwi Nepal Tila amchaini Durbasa Khola door to door campaign o ongkhorkha Demchara Kwchachara ni BJP ni candidate Bipin Debbarma. Abo hai kheno Kukichara amchaio khlaijakha nokhla kuthum panda. তোমায় জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। তোমায় জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম। Bwskangni ADC chongbari no rwgwi Demchara Kwchachara ni candidate Bipin Debbarma door to door campaign ni simi chengwi nokhla kuthum panda khlaiwi tongkha. Abo hai kheno phasalo Nepal Tila amchaini Durbasa Khola o door to door campaign o ongkhorkha Demchara Kwchachara ni BJP ni candidate Bipin Debbarma. Aswk amchaini joto voters rok bai malai koklam sakha. Nepal Tola ni bisingo je Durbasora o, Durbasa Khola o 5 nombor booth ni bisingo chwng kaisa jono somporko obhijan khlaikha. Aboni bisingo chwng kaisa khub nukjakha, borokni ang je je nogo thangkha, jonosadharon ebong aam public aswk khe khusi, borok ano nijini bwsa hai khe o elaka rok aswk khe ano ashirbad ador borokni hamjakmung mankha, ang oro belai kha tongthokha. Karon tangwi hinkhe election jitinani chini lokho ya. Borokni bwskango thangwi je kok sai mankha ebong borokni suk dukni je kok khnai mankha, ang belai proud feel khaio. Ang Narendra Modi ji tei Professor Doctor Manik Saha ji tei Rajiv Bhattacharya ji no ang belai pai phlai hambai maro. Borokni ashirbadwi ang o elakani protita jonogon bai ang borokni seba khlainani sujog mankha ebong ang obossoi borokni je hamjakmung manmani, borokni je response borokni abo belai ang tini kha tongthokha. Norok nukha na oro kwbangma amchaio chini borok bai kubuni borok bai kwbangma no mix tongo o jaga o. Aswk khe borokni hamjakmung, borokni borok bo aswk khe ano hamjakmung bai welcome khaikha. To aboni ekta isara no je phainai 12 tarikh o BJP no vote riwi je 17 tarikh o vote kwplai khainani o je naisingmung ba o wansukmung abo kubui kubui wngna thangwi tongo. Abo hai kheno Nepal Tila ni Kukichara amchaio khlaijakha nokhla kuthum panda. Aswk amchaini lukurok bai kok sakha Demchara Kwchachara ni BJP ni candidate Bipin Debbarma. Phung kwchang jorao no chwng oro Demchara Kwchachara ni je seat ni bisingo chini Nepal Tila o, o Nepal Tila ni prottekta chini jara mane goroa sobha chwng khlaikha. Goroa sobha phano o para ni je Nepal Tila ni prottekta chini leaders tei prominent byakti rok o jaga ni je borok ni utsaho uddipona nukha, borok jotono khatung khaja kainai o phera mane BJP no bahai khe sorkar o tubui manai, borok just aswk khe nasinglaijak je thwi muktwi thangya BJP no sorkar aswk rang muchungjakmani o elakani borokni somosani kokbo khnakha ebong chwng sorkar o phaimani 6 mas ni bisingo no borokni elakani prottekta somosano chwng bai khe somadhan khainai, abono twibo chwng kok salaikha. Ebong aboni pasapasi jotono BJP mukhi, bishesh khe Narendra Modi ji tei Manik Saha ji no jebhabe biswas khainai, jebhabe sara mane borok mwnwi chwng je sara manwi tongo, BJP ni proti aswk khe hamjakmani manwi tongo, obossoi chwng agami 12 tarikh o kwbang vote riwi nai, 17 tarikh o chwng BJP sorkar no Khumulwng achurwi nai. Aswk ADC chongbari ni campaign o ongkhorwi kaham manmani mankha Demchara Kwchachara ni BJP ni candidate Bipin Debbarma. Nepal Tila ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.